Tini sang wan sok maya hai panam belake sini kepal kaha sini subzonal sarsong chairman songsok phaginai sini titi ADC haphang ni naikol phang ni SAKTHARMA ni bai chengno tin rok rawi borok tabok chengno sok phaginai roi klang mani bangai जों खाखायो बुसखां रग borok chengno subanai hinai kau kacharkha tei जों wan sogo ma phinai hinai hingke जों tin ma mani 120 pata tei SINTEX duita mai phaimani bagai belake sarsono khakchangma tei hambai haikeno जों oro bochuk hathai GARIA Model Academic School Primary School o chini SAKTHARMA bai chini ADC haphang ni जों tin GCI seat 120 khan tei tanki kaini rok paikha oro school jate teibo hamthung tei kunui total ke construction rok wngthing hi oro serai rok ni tui rok ni stock khaiui tei omo khaimana tei ige oro school bo tei ni torobani hi जों teibo bwskang salo chini SAKTHARMA bai जों oro school o teibo chubachu kwbang rok fainai borokno ang best wishes bwskang ni salni bagwi.